Kembali lagi di Taro Raci 03 channel. Jadi hari ini aku bakalan main Stumble guys. Jadi ini aku baru pertama kali pakai suara asli. Kan biasanya aku itu ya guys bikin video short gitu tentang My Little Pony dan ada yang gak suka. Tapi gak apa-apa. Nah oke, jadi langsung aja kita main ya teman-teman. Yaitu Stumble guys. Ini aku pakai skin aku masih sedikit banget, ini biasa, tidak biasa dan langka. Aku masih punya sedikit aja sih, langka nggak baik-baik amat sih. Nggak canda. Udah yuk kita main. Sedang loading, sedang memuat. Pertama kali takut suaranya nggak masuk. Oh my god, ini susah banget loh. Aku pernah menang sih guys, tapi nggak tahu sih. Kita pilih kanan seperti biasa, kita pilih kanan. Aduh. Maaf ya guys, soalnya nih kalau marah-marah, sorry banget ya, soalnya nih aku gak pro guys. Aduh jangan. Aduh dah. Aduh sorry guys. Au. Kita stopin dulu. Aduh jangan deh. Kita stop dulu guys. Oke guys, agak nge-lag dikit goy. Oh my god, kok nge-lag? Oh enggak, please dong guys. Oh my god, please menang please gue. Please beri aku kesempatan please. Oke. Lalas. Tadi aku cepetin karena itu ya guys ya, karena jadi hari ini aku bakalan main 2 game dulu guys ya, karena takutnya kepanjangan gitu. Nggak tahu kenapa tiba-tiba bikin kepanjangan. Nah habis aku kalau kalah menang berarti udah aja ya guys, soalnya ya sesuai bakat dah. Lama banget deh. Aduh laser piye ki. Laser trash. Embuh, gak tau lah ngomongnya gimana. Aduh udah mati. Oke guys, sampai segitu aja video aku. Maaf kalau 3 menit doang ini guys ya, karena aku baru pertama kali buka suara. Nah jadi aku juga mau ngedit, aku juga gak bisa ngedit terlalu panjang video. Jadi sampai segitu dulu ya guys, sampai di next video shortku. Dadah, bye bye.